Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak semua. Udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh. Uji ini kita kangau ke diatu. Nya anak semua datai nusi ensera enggau jerita. Ya, tabi bala menyedi, begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Meri selamat lemai bala wai menyedi au udah mulai kediri ari endur gawa ke ni bala kitai baka ke lemai tu. Enti sema gaya hari kitai kena entu manah enda ibuh berumban au. Anang laju mah lebuh bekena ka entukar, motosikal tauka betengah ke jalai ai ngena perau kini tauka utai bukai. Jamah lubah asal datai baka nya iya laban seput ke didup kitai enda pia enti sema nyu nyi salah jaku seleka da. Enti sema duit ringgit entadi abis sehari tu pegila lusa kitai tau ngiga baru ka bulih ke mayuh agi bebendar agi ga kitai ngereja pengawa nya tang mah. Enda tau enda ngereja pengawa ke meruan. Ngajar aku empu ngelalau kita mega. Nyadi, baka selama mega bala wan nyadi. Tiap lemai kitai au, sagi nya empai abis, kitai enda segi meruan begulai, mending ke tampung ensera Bujang Selanggang enggau Bujang Rirang kitai ke ujung ke agi. Nyadi baka ke lemai tu, kitai deka begulai ninga ke ensera tu ba tusun ke 15. Lalu pia mega anang ningat subscribe tauka langgan channel YouTube tu ngagai bala kitai ka empai tauka baru sangkai baru ninga ka ensera baka ke lemai tu mega. Aku enda mansal ukai enda tau enda tang mah empa pengibuh aku bala wai nyadi. Enti sema kita entadi udah subscribe tauka langgan channel YouTube tu dia deh kita sigi enda tinggal pia mega lalu nemu lebuh maya ke bisi ngeluar ka ensera tauka jerita ke bukai udah tu ila. Ukai semina nangka tu aja kitai begulai Kelimpah ari nya mega mayuh ensera enggau jerita ke bukai udah ulih didinga kitai au ba channel YouTube enda temuai tu. Tau peda kita ba channel YouTube enda temuai. Mayuh ensera enggau jerita udah dia. Ni bagi bala kitai ke rindu ninga ke ensera tauka cherita antu ah bisi dia. Ni bala kitai ke rindu ninga ke jerita ah bisi dia. Utai nyelai menya, utai amat nyadi au. Cherita jenaka mega bisi, ensera ke bekaul enggau bunsu jelu enggau antu mega. Ah nya ke mayuh bala wai nyadi laban aku endang sigi ngaga tauka nengkebang ensera eh ke bekaul enggau pendiau pengidup kitai ari kelia. Iya ke kala didinga, iya ke endang bebatang ditemu kitai. Nulung kitai anak mensia tauka nunang kini au tauka ngemedis iya nya bunsu antu enggau jelu. Lalu berengkah kitai sayau ke data internet kita ngambi nya tadi bisi dikena kitai nemuai sangkai ba channel YouTube tiap-tiap lemai baka tu. Au ngan nyadi aku enda bejaku munyi nya tadi kena aku ngelalu kena aku ngerandau bala kitai au isa kitai tadi enda betemu mua. Aa nyadi ba tusun ke 14 Aku ninggal kitai senentang tudah bujang rirang kitai nya nya. Eh ke nyau parai laban ke diempa antu raya. Udah bekau iya ke ditinggal ke menyadi tuai ke benama Bujang Selanggang ngiga kayu api ngambi ke bisi dikena seduai nunu burung kuncit meh nya. Ngetu seduai iya. Udah ke bejalai sehari-hari nyumpit nyau tengah hari tak enda mukai-mukai. Hari pelalu belabuh ujan nyala. Berumban seduai ngiga endur beteduh endur belalai ke ujan. Dia deh Bujang Rirang pelalu ngemansut ke runding meh nya. Aka uji tua ngiga endur belalai aram. Ndalah laban tua hari tu lalu enda ngetu ga ujan nyala. Dia deh Bujang Selanggang tu lalu ingat ke langkau umai sida nya din di ulu sungai din agi ingat kita. Din meh seduai nya menyadi ada beluai menyadi. Semadi meh nya udah parai indai seduai ke benama Merai sebedau ke idup baru dah. Dia dah sida dibai ini chaluk. Diau ba bilik penayak sida empu di rumah panjai sida di Lepong Selanjing. Tu baru kenyang. Pia ko munyi antu raya nya terai bala wai nyadi. Ha darah ke malut gelegar nyu abis didilat iya abis. Tak lengis ha. Datai ke nadai dipeda bekau sebelah gelegar nya dia. Bekau darah bujang rirang meh nya. Iya mudah tembu nilat bekau darah sebelah mulut pun abis dipulir iya. Nya baru antu raya tadi. Ngemulai kediri meh iya. Nurun iya ari langkau umai nya dia. Ngemai perut ke nyau tanung-tanung. Laban ke udah kenyang makai anak mensia siku. Bujang rirang dempa iya. Peda tak lebuh ke datai di tanah. Amat tak nyau rigang-rigang bala wang nyadi bejalai ngemai sangkuh nya tadi. Lalu bejalai niki Nuju pala umai jerami menya dia ke bendar iya. Kin tunga menua iya. Nyadi kitai diatu nyau ngenang tudah Bujang Selanggang dia ke agi regap-regap sebelah kampung nya dia mega laban ke ngiga kayu api. Iya mah udah mayuh kenu rangkang eka digiga iya nyau bulih sesan Ditanchang ngena randau lalu mulai kediri Bujang Selanggang. Laban iya nyau ingat ka menyadi iya Bujang Rirang iya ke tinggal kediri ri nguan langkau umai. Kasih adi aku nya din kada enda takut. Kelalu lama ditinggal ka aku kediri pia ko anak ati Bujang Selanggang bala wang menyadi. Enda agi iya nyangka sekali kali sigi enda nemu iya Bujang Rirang tu menyadi iya nya ne udah parai diempa antu raya. Sepeninggal iya ke ngiga kayu api. Ha iya mah lebuh bujang selanggang tu eka datai di tengah laman langkau umai sida lalu nyapa dia. Oh adik, ni nuan ah. Tu aku udah datai. Ngidup api tu udah tu nunu burung ngambi ke bisi dikena Tua ngisi perut tengah hari tu. Nadai utai bukai pia ku iya nyapa ari tengah laman tang mah ko ensera. Sengian nah. Nadai orang nyaut iya nanda ka Bujang Rirang nadai dia. Iya mah bisi mendua tiga kali iya ke nyapa nyentuk ke iya tadi datai di pala tangga nadai ga orang nyaut nadai Bujang Rirang nyaut iya. Dia dah ati tudah selanggang lalu belabuh enda nyamai. Nyadi rangkang kayu iya ke dibai iya ari kampung nya din lalu dileka ke iya berumban ba tanju nya dia. Lalu belanda dia tama ke dalam langkau nya. Lebuh iya ke datai dalam langkau dia iya tekenyit amat laban mungkal nadai meda menyedi bujang rirang dia bala wai menyedi nya au dini ka bisi temu enda pia udah abis lengis diempa antu raya. Mayuh ari nya abis empa pelaba ka aku enda kita dah enda pia ko kita laban antu raya nya endang chukup besai ti meniga iku kitai anak mensia tu diempa iya agi meh belala. Apu. Kini ga tunga adik tu dah. Iga ga. Mindah enda bepadah. Aku tadi udah ga mekat. Enda ngasuh iya mindah ke bukai. Ngasuh iya nganti penatai aku. Pia ku bujang ri selanggang tu muchau ne. Nyau irau bala wai nyadi. Mayuh meh peragam dalam ati iya din. Dikumbai mandi ke pendai diabas iya kin nadai ga siku nya. Ditilik sebelah baru rumah nadai ga. Dikangau ke iya pun nadai. Engka tak belalai pia ke runding iya ke. Au terubah tang amat nadai iya. Ha meda adik iya ke lalu nadai temu. Lalu nurun tudah bujang selanggang nyau kesal ati dalam din nyau asai ke dipandam dada. Nguji meratika gaya utai ba kandang langkau di tengah laman nya dia. Dia iya bisi tepeda ke. Lalau au ba tangga langkau umai sida abis patah wang nya deh. Malik ngagai pun lensat eka bisi ditanam ini iya suba deh ba tengah laman tumbang ka techabut enggau urat-urat. Peda te nyau palai madang lalang. Lalu bisi bekau nya lalu nuju pala jerami umai sida. Nyau pemuas ke nyidi utai sebelah nya. Dia da bujang selanggang lalu bisi tepeda ke bekau kaki orang. Tak naka iya pemesai bala wai nyadi. Kada enda bulih ngempat jengkal da pemesai tapa kaki orang nya. Pemanjai da pemesai bisi ga dua jengkal baka nya. Ko ensera. Baru iya nemu menyadi iya ke benama Bujang Rirang nya udah parai. Laban antu pia ku iya tai iya enda ga nemu antu nama ke ngachau nama ke ngemedis menyadi nya tadi. Parai madik aku enti beketu dah. Pia ke bujang selanggang udah nya. Au lalu meliar ai mata bala wai menyadi. Pia ke sinu pia ke kesal kelebih agi nangi dia. Enti sema iya mulai kediri ke rumah panjai sida Lepong Selanjing. Sigi nanya indai enggau ini enda pia. Kini menyadi nuan dah selanggang pia ko seduai. Ti iya madah enda nemu indai ini udah ditaban ka antu sigi utai dikelitik orang kulit pala iya pia ko sema jaku de sigi dianu orang. Haa tang taja pia enda putus pengarap ga bujang selanggang tu amat tak rauh rauh iya. Nguji ngangau ngicha ka bujang rirang nya ninga ke sabak iya. Au ninga kangau ada. Pia ku nyabak gia bala wai menyadi. Nyadi nyau pemuas ke nyabak pia ke regap-regap sebelah tanah enda mukai-mukai. Dia da bujang selanggang bisi tepeda ke tekang darah. Mesai tunjuk indu kaki. Lekat ba tiang langkau. Lalu lawa ai kia. Endang amat ga disium iya bau darah mensia ga lalu melaba ke nya tadi. Tekang darah ai ke udah meku dah. Darah menyadi bujang rirang. Nya meh ko sera bala wai menyadi. Amat tak lemi tulang tudah bujang selanggang. Nyau teduduk iya ba baruh rumah dia. Nyadi nyau pemuas digiga nadai meguna sigi nadai temu aku pia ko runding bujang selanggang. Lalu pulai ngebu kediri ngejang kelengkau umai tak belanda. Ni naka ulih diri pia ke nyabak dia laban ke abis runding. Nyadi iya ke pulai tadi endang sigi minta sah sida serumah meh nya. Au. Engka tak bebai kini ngiga siku nya pia ku jaku. Enti dia anu. Anu ga pia ku iya. Asal mah udah madah ke sida ini enggau sida indai pia ku iya. Nyadi Taja pen selanggang tu tadi deh belanda tang ngai nyadi jampat laban ke nantu meda jalai laban pia ke nyabak amat tanyau sirut sirut dia au kena mukai mukai dia da bujang selanggang tu tadi lalu tetungkam iya Laban tesangkut kaki kiba iya laban ke nentu meda jalai lebuh ke belanda ba urat kayu ke bisi nyengkai jalai. Akai mamau urat kayu nya bangat enda meda kitai ke belanda pia ko iya nya bala wai menyadi nya urat kayu ga dianu iya ukai urat kayu nya bangat mindah enda pia enda lama udah dia nya tadi ba iya. Dibai ati ke kelalu baban meh nya. Laban ke ngasai ke dada iya pedis, pia ke tetungkam lalu terempas ke ba tanah lalu ngetu bujang selanggang duduk dia. Tisi jalai nya. Di kampung nya din mega bala wang nyadi. Nyabak dia. Kena mukai-mukai. Lebuh maya bujang selanggang eka duduk nukung pia ke nyabak. Dia dia bisi nyepi tandan bau iya mua ari kiba. Tak ditegu orang. Udah nya. Bisi ninga sura nyawa orang nyebut utai munyi tu. Nyadi tu uchu pua kumbu kena nuan ngidup ke madi nuan nya. Nyadi udah nya giga nuan nya chekuh pulai enggau jerangau pulai. Udah nya tutuk nuan lalu dikansa ke nuan begulai enggau tekang jaga menyadi nuan seraya nuan ke besampi ga munyi tu. Nya tu nya tekuh pulai enggau jerangau pulai. Ambi nuan pulai semengan ja menyadi aku bujang igang idup nya nuan. Pulai baka selama. Udah jibab aku tu ngena puak kumbu. Nyuan ka idup baru. Pulai meh nyuan agi. Pia ko. Sura nyawa orang nya madah ke Bujang Selanggang bekeni ke chara ngidup ke menyadi iya. Bujang Rirang. Nyadi tudah Bujang Selanggang jenuh aja iya nguji mending nguji ngingat ke utai ke dipadah ke orang nya. Enda iya nguing ke belakang meda orang nya bala wai nyadi. Tak dia meh dugau-dugau. Enda lama udah nya bejaku baru ga orang nya tadi. Baka nya ko nuan besampi ke agi uchu. Udah nya ditegah nuan. Nya. Idup nya nuan agi pulai ngagai ku baru. Dani meh nuan ngigan. Jampat nya nuan ngidup ka nyadi nuan nya diatu. Udah iya idup baru. Seduai anang enda begulai iya seduai laban sigi datai baru antu raya iya ke makai menyadi nuan bujang igang nya. Mupah diatu nuan iya igat umbas iya nyabak. Pia ko nyawa orang nya madah ka bujang selanggang baru bala wai jadi munyi nyawa aki tuai orang mah ke bendar iya. Nyawa aku ke bebalut mulut ngelulu ke munyi nyawa aki tuai nya bala wai jadi rindu kita ninga enda pia tang ti sema bala kita tadi ulih meda aku ke ngelulu tauka nunda munyi nyawa orang tuai ketawa kita amat te nyau singit mulut bala wai nyadi nya tang nya nadai ngawa au nya endang sigi Chara aku menya ngambi kita entedi rindu dan ninga ensera ka ditusi aku. Arap kita teperindang au. Ah udah nya ah. Dia da bujang selanggang lalu angkat da iya. Hari penuduk iya lebuh iya ke rindang nyabak duduk nukung. Enda berasai bala wang nyadi. Jari kanan asai ke bisi ngenggam utai. Nya ba iya ensera. Chukup berantu. Chukup nyelai utai ke nyadi. Nadai ga apai tuai orang nya be berupai endar ne. Nadai dipeda nyua ke utai ba jari kanan. Lalu dibuka Bujang Selanggang genggam jari kanan. Tak nyengenda utai nya dia. Dua bansa iya nya Chekur Pulai enggau Jerangau Pulai sereta bisi mega puak kumbu. Asai kena ambi mimpi enda pia. Au nama agi da. Meda semua utai ke udah bisi ba jari iya pia ke udah ninga ke nyawa agi tuai orang eka madah ke iya bekeni ke chara deka ngidup ke menyadi Bujang Rirang lalu belanda baru Bujang Selanggang tu tadi. Napat kelangkau mai sida. Lebuh iya ke datai di langkau umai lalu niki dia. Tang sebedau niki ke langkau dia dia lalu ngambi tekang darah bujang rirang ke bulih mesai tunjuk deh. Di baruh rumah laban ke udah meku lalu dibai iya ke tanju. Nyadi jerangau Pulai enggau chukur pulai tadi pelalu ditenchang iya ngena batu deh. Batu pengansah ika bisi garing-garing ba tanju nya dia. Kena sida ngansah duku mah ngelama tu. Udah nya dikempuk iya. Begulai menya tadi nyau tenyuh da lalu diarak iya ba chapan. Udah nya chapan lalu dibap iya enggau pua kumbu. Lalu pia mega tekan darah nya lalu dingkah ke dalam nya ga bala wai nyadi engka iya ba atas chekur pulai enggau jerangau pulai ke udah di gulai ke nya tadi ke udah tenyuh. Nyadi lalu nyampi dia nunda iya ke dipadah ke aki tuai orang nya deh. Udah nya lalu tegah iya puak kumbu. Enda lama udah nya deh, dia iya baka ke bisi meda orang tak kebut-kebut ba dalam puak kumbu nya bala wai nyadi. Ha meda ke nya lalu berumban ga Bujang Selanggang nyilak ke puak kumbu lalu tepeda ke menyadi Bujang Rirang. Tegali manah ba chapan nya nya. Au. Peda tak lalu duduk siku nya. Lalu nguap dia seraya ngusuk mata. Haa. Sapa mah ke ngerak aku tu ke benung tinduk jenak deh. Eh, nuan tadi pia ka? Pia ku Bujang Rirang udah nya ngaga diri enda nemu utai bala wai nyadi. Nyadi tudah Bujang Selanggang tu Nyau nyabak iya. Laban ke gaga amat ati meda menyadi iya tadi udah idup baru. Enda ga Bujang Rirang tadi nanya au nama kebuah nuan nyabak aka bisi utai ngemedis nama utai ngasuh tusah ati enda iya pia. Iya pen lalu ingat ke nama utai ke udah nyadi ngagai diri empu lalu madah ngagai Bujang Selanggang. Nasib amat meh nuan. Nikal baru deh aka. Enti enda pia, aku sigi enda ulih begulai enggau kita agi. Nemu nuan. Sekumbang aku ka ditinggal ke nuan kediri ri nguan langkau kitai tu. Dia dah bisi antu raya niki ke langkau lalu ngelam pala uchung aku ngujung ke aku parai. Udah nya tak diempa iya maku aka. Amat jai antu raya nya. Pia ku Bujang Rirang. Kai nama alai jaku munyi nya. Iya penyau sinu bala wai menyadi. Nyau meliar ga ai mata dia da seduai menyadi ko ensera tengah hari nya lalu beberap enggau pangan diri nya. Enda beserara mentua tu adi. Arap ke nadai utai mulih nyerara tua agi di dunya tu. Arap ke bala sida apai meruan nyaga ngemata ke tua. Udah tu ila. Pia ke Bujang Selanggang bejaku enggau menyadi Bujang Rirang. Chukup besai reti leka jaku nya melu ai menyadi. Enti kitai berunding ke mega nyau empelah minta ampun au. Laban munyi aku madah tu ukai semina ensera kitai aja, ukai semina dikena kitai beperindang tang mah sigi bisi jaku lalau jaku ajar ke ulih dikena kitai, ulih diambi kitai ngambi ke nya tadi nyadi ke tenggau nyadi kelalau kitai mega lebuh ke idup nguan dunya tu au. Baka nya iya. Ati iya ditu meruan mah kitai begulai enggau diri menyadi. Ti sema jena dia kitai ke belaya bechakah ke penemu. Anang ngemana ke bala wai menyadi. Munyi ke salah jaku seleka mega minta ampun. Enggai nuan meda iya tadi menyadi nuan menya. Enggai nuan nulung iya menyadi nuan menya. Enda pia ukai orang bukai endang dara getah purih patih kitai empu nya alai. Meruan mah kitai begulai enggau pangan diri. Au. Sagi kitai tadi agi idup nguan dunya tu. Laban ti sema jena dia. Kitai dituntung penusah kini ukai ngajih kelengkang chuk mata. Lubah orang bukai eka datai nyaup kitai nulung kitai tang diri menyadi. Au. Nyadi udah seduai ke beberap pangan diri gaga menya. Dia deh Bujang Selanggang lalu ngemai menyadi Bujang Rirang tadi pulai ke rumah panjai laban hari nyu makin laun da nyuka ngalih ke lemai ga. Ba iya empa pengelama nya alai seduai nya kedin. Ni seduai ke nyumpin hari pagi tadi. Pulai tua diatu dah adi. Enggai ke sida indai enggau ini ngiga. Pegila ga tua kitu baru. Tua ngipa ngambi tua munuh ga antu raya nya ke makai nuan. Jera ai dulu mungkan anja kitai anak mensia. Pia ko Bujang Selanggang madah ka adik Bujang Rirang. Barang ko nuan meh aka enti nitih ka asai ati aku ditu sigi sehari tu ga tua bebalas tang aku pemai nuan ga engka ta pegila nasib tua manah agi disangkung Petara dikemata ka bala sida apai. Pia ko Bujang Rirang lalu diambi seduai meraga panjai seduai ke mesai betis ida sama ngema diri diri empu meh seduai. Iya ga sama bisi raga panjai mit siti siku. Lalu ngesan sumpit siti siku ga seduai betunda udi manah amat enti sema kitai ulih meda. Lalu bejalai seduai mulai kediri ke rumah panjai baka ke nadai utai ke udah nyadi. Lalu besemaya meh seduai sehari nya deh pegila seduai sigi datai baru bala wai nyadi. Au laban ke deka bebalas ngagai antu raya nya ke udah makai bujang rirang. Nyadi sekumbang seduai ke bejalai ba rantau jalai dia da bujang selanggang lalu mekat adi bujang rirang Enda ngasuh siku nya entadi. Madah ke nama utai ke udah nyadi, nama utai ke udah nuntung seduai, sekumbang seduai ke nyumpit. Adik, ingat ke nuan jaku aku tu. Enti sema tua udah datai di rumah panjai lagi. Anang nuan madah ke indai enggau ini. Nuan ke udah parai diempa antu raya. Udah nya didup ke aku. Pia ke Bujang Selanggang mekat Bujang Rirang tadi. Nyadi, Bujang Rirang tu enda bemunyi nadai nyaut seleka mukut tang meh semina nagun kepala aja. Nanda ke iya setuju meh nya bala wai nyadi. Laban seduai sama berunding da, enti sema seduai madah ngagai indai tauka ini seduai di rumah panjai din lagi. Seduai ka bebalas da, ka munuh antu raya. Sigi enda nyadi pengawa ke bisi diperambu seduai pegila enda pia laban sigi ditagang orang. Enggai ke seduai bulih penusah enggai ke nyu bebadi menya enti sema nasib ke nadai enda nyangkung. Nya alai seduai sama berunding enda madah au. Iya mah lebuh seduai ke datai di rumah panjai dia dah. Baka selama mega, gaga amat ini enggau indai meda mayuh amat burung ulih seduai nyumpit beluai menyadi. Nyadi tudah merai nyau nyabak eh merap anak eh bujang selanggang enggau bujang rirang. Laban ke nemu deh seduai nya menyadi sigi utai enda tau beserak enggau pangan. Asai ke nemu ati tudah merai seduai bisi kena tuntung penusah au tang mia enda bejaku bala wai menyadi. Nya lia lalu ngelalau seduai nya menyadi. Badu mindah ke bukai seduai pegila lusa deh anak. Pia ku iya nemu iya bala wai menyadi. Enda ibuh seduai nya menyadi anusi ngagai iya. Nadai orang lebih ari indai enda pia ti sema kitai ke anak tu. Enda ulih pelalai kitai utai ke dikereja kitai ngagai indai kitai laban iya ke ngada lebih agi. Enda pia? Ukai ngumbai apai kitai enti enda ulih nyagam ati kitai ne. Tang lubah agi laban apai kitai kada enda diau di rumah panjai nya ti sema kitai diau di rumah panjai jarang begulai enggau kitai laban ke gawa. Kadang tadi. Mindah jauh nya nitih ke dini endur ke gawa ka penda pia kena melanja kitai kelebih agi. Lebuh kitai nya agi mit sereta lebuh ke sekula kelebih agi enti sema kitai tadi nyau datai ba pelajar tinggi. Anak enda belajar bebendar ngagai bala menyadi kitai bala unggal kini bala wai kitai ika agi belajar nampung sekula au. Anang masau diri empu. Kasih ka apai indai kitai ika nyau bekenanas nya siang malam ngiga belanja kena nyengula kitai au laban peluang semina datai sekali ba dalam pengidup. Lalu pia mega bala wai menyedi ensera bunya selanggang enggau bunya rirang kitai tu kira ka dilengka ka dulu nangka tu au. Anang ngirau aku nemu bala kita nya agi belala sigi baka iya ensera sigi betampung au. Lemai pegila. Kitai deka ngenang pengawa enggau pejalai Bujang Selanggang enggau Bujang Rirang kitai tu eka udah besemaya deka bebunuh Kantu Raya eka udah makai Bujang Rirang. Nya. Manah amat tampung udah tu. Anang enda ingat ninga kau lemai pegila. Nyadi bala wai nyadi minta ampun mega enti sema jaku aku nya tadi bisi salah kini enda nyamai didinga ngasuh ati ensiban di dalam anang ngemana ke nya. Ukai reti aku tu tadi bejaku enda berunding au. Tang munyi jaku kitai mega lidah enda betulang. Nyadi enti sema utai ke dipadah ke aku utai ke disera ke aku tadi manah tau diambi. Enti sema utai tadi enda betul belung kini enda rurus kita ngelak aja manah ngambi. Laban ensera eka ditusi aku kelebih agi bujang selanggang enggau bujang rirang kitai tu sigi bisi jaku ajar sigi bisi jaku lalau. Eka ulih diguna kitai ba pengidup kitai besehari-sehari. Au nya aja bala wai nyadi tau share mega link video ensera kitai tu ngagai bala kitai ke bukai ngambi ke bala sida entedi semabela ampit ninga sereta nemu channel youtube anak temuai endang sigi palan ensera kitai merindang bala kitai tiap-tiap lemai ngena ensera enggau jerita kitai Iban. Meri besai terima kasih sekali agi ngagai bala kitai ke udah ninga nganti kitai ke betemu baru kena ke lemai pegila. Nya aja. Udah abis pia agi beraya ama agi giga enggau ngi giga tu ninga. Datai baru ila nya temuai au.